Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Lakhakre Pomohamaya constituency ke parlote ke rongpi arong lapen. Bampathar palong ni adim along ake joypen free health check up lapen ake joypen dowai mati medicine keron pon. Karlitang kajerong hangpi Memorial Foundation atumpen pater piponsi pini pai ni phai trok arni adapor phai crazy apor malom pen pangcheng ponsi long ni adim along ake joypen health check up lapen ake joypen dowai keron ajaimek pedupon. Lason se Karlitang kajerong hangpi Memorial Foundation atumpen ke pater pipon along Mohamaya constituency em lunsing teron methang ahem along kangpua jaimek paman ponlo lapen thudet pen Mohamaya constituency ke parlo bampathar along sitami bangso ake joypen kiso kelang ajaimek peman pon. Bangso ake joypen se kelang atum laki Guwahati ayur team atumpen si selang pon. Bangso se kelang Dr. Amen, Dr. Himansu Bujur Borua, Senior Research Fellow, Dr. Jayanta Burman, Ayurvedic Medicine Specialist, Dr. Dibjyoti Hajorika, President, Bihu District Association Assam, Mr. Santum Bhatta, Trustee Member, Lason si Halapu Mohamaya Constituency em Lunsing Teron Ahin Pensi, Perangke Athengno, Nangke Pachinidun, Alangli Election Haidet Pen Apai Karlitang Kajerong Hangpi Amen Pen, Panong Monsi Mohamaya Constituency Arlo, Dowai Imu Kelong Lepen, Apran Kedam Thekdun Longsi, Matha Ponsi Radaphan Kecheng Sia Saiki, Klempi ke Ake Joy Pen Se Kachelang Lapen, Ake joy pen dowai keron asai hen lopusi ning jepon bangso along Mohamaya constituency along longpli adim laki kechengsi arni ke teke rongpi arong lapen bampathar henlo lapen puthot pai ni phai troxi arni laki pungaji virwar lapen pak longkam along si ake joy pen se kachelang lapen ake joy pen dowai keron asai pedo ponji pusi em lunsing teron pen pherangki atoma phan than pachini pon. Nang itu social media hoi pen, itu kacing handai Dr. Tuliram Long, CM of Karbi Anglong Autonomous Council, alang ini kan fokus picon, si alang ini kan ilihin pen kita tapen Muhammad Rat ahin pen kita hidup alang ini klaim kita ansusi, dan ikan kepen ansusi habisi paklem pona, si alang long hidup hampilo, si pini abang ke nang itu kan terlalu long, juga election ahud, nili halat 2017 ahud ke nili kan 4,000 munisi. Nilipan ang support job sudahlah ningkan pong mong itu ke klaim kita bang ini nak sab mengipong bang ke jadi putot ke haju bang ke 9,000 rabut masih jadi ke long bang masih lah suara ada tempat non amat jadi ke cengsi saya ke teng kono bang ke lahlo kono ni hawar ke hadaron lah paracetamol imu bang ke long le tame arong cebol lah sempat tu masih non bang ke dak locally itu ayus company itu Ayurvedic company itu latung pensi itu doktor pensi KCP ni Karlitang nilipai kajirong hangpi amen pen foundation and ponsi nilipini tim doktor lah ki Guwahati penji bang atun kan kumakan hangsi ini Muhammad masih long dia tim niliki pati kondo nasi pini bang dang niliham bang ke inauguration puri ponlo akan dah bang ke medical check up free lo lapen medicine ta dah masih free people that si kedeng ke hide pen ke jeng si kedeng pon asai kita ramen thaji mal long clear dim oh pini dak tike rong pi rong non evening session bang bang pathar lo penam bang pak long kam na pen te virbar long clear dim na mane la hostel long side up hak ni to thak dak na si chiklo jon truck pen pong asa medical camp bang ni claim pon long chalo Autonomous Council Lumsing Terong Dangore, Tehetor Junta Memorial Foundation আছে তেখেতৰ আইতাকৰ নামৰ যোনটো ফাউণ্ডেশ্যন আছে তেখেতে বহুত মানে কিছু সোশ্যাল ৱৰ্ক কিছুমান কৰে যে এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম তো তেখেতে আমাৰ গুৱাহাটীৰ আমাৰ প্ৰীতিৰেখা আয়ুকেয়াৰ হেল্থ ইউনিট এটা আছে প্ৰীতিৰেখাৰ প্ৰেচিডেণ্ট দীপজ্যোতি হাজৰিকা আছে আৰু মই ট্ৰিটমেণ্ট ইনচাৰ্জ ডক্টৰ হিমাংশু ভূজৰ বৰা আয়ুষৰ ডক্টৰ লগতে আমাৰ আয়ুষৰ ডক্টৰ আছে ডক্টৰ জয়ন্ত বৰ্মন আছে আৰু লেব টেকনিচিয়ান আছে আমি কিছুমান কি কৈছোঁ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰে যে আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱ বুলি কৈ আছে আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱত আমি প্ৰীতিৰেখাৰ লগত কোলাবৰেশ্যন কৰি আমাৰ এই ফাউণ্ডেশ্যন কজিল ৰঙাংপি ফাউণ্ডেশ্যনৰ দ্বাৰা আমি free Ayurvedic health checkup and medicine distribution, immunity kit distribution. Our logote medicinal plant promoting health
এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম তাৰ কাৰণে এটা প্লেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি কেনেকুৱা প্লেণ্টেশ্যন ৰুলে কেনেকুৱা মানুহবিলাকে হেল্প হয় আৰু অশ্বগন্ধা গিলৈ তুলসী এইবিলাক মেডিচিন ঘৰতে আছে তো এই মেডিচিনবিলাক খাই তাৰ কি উপকাৰিতা তাৰ কি গুণাগুণ কোনটো বেমাৰত কেনেকুৱা তাৰ তইদুন IMC alangli akhai lunsing teron ahin pen alangli ahin pen nili tumhan dak lunsing teron alangli nilitum aphan dak mahamai ane non bortoman nilitum dak borgonga PS angkanglong nilitumhan alangli akhai loving pen se kelang aphan doktor nangwan pi pen nilitumhan nangara ponthek bot alangli lunsing teron phasame nilitum chorolo Nilip constituency ke parlo pangti kro picnic sport along nilip BJP Mondol Committee atumpen bang phukilik ke hai acho jun lapen prekjam aracharia songpen nangka chingpe dun atum aphan kedeng pon ajaimek ke padopon Mayalong nilip MSC Pobitro rong piche tongdun anparta BJP East Karbi Anglong District Mepu Dhonsing Teron Chunbang Kisop Timong nilip MSC constituency observer Hun Phangcholapen ong dung BJP aphan ningkache the arat atum chetongdun Bangso Mayalong NDF spokesperson Sojit Timung, NDF convener Paul Gretson Kathar, Nilip ASDC constituency pen Bhupen Kro, Modon Kathar, Deben Teron, Samsung Rongpi, Congress pen Lokhiram Tok Bilapen Ari Sangho to Methang Aracharia Song pen COC BJP Racharia Song along Chepa Ogdun. Pini kache paokdun mi abarim NDF spokesperson Sojit Timong pen BJP along kache paokdun alam the kaning je ponke CEM Dr. Tuliram Ronghang nilip MSC Pobitro Rongpi lapen BJP a sarkar atum ke claim ke dam kimi theklong pensi chepa ogdunang koklo puta alangli pen ningje pon Nilip Democratic Forum NDF ASDC lapen Congress asong pen kado kawe bang pharo hini sose arat atum BJP asong along chepa ogdun Naji pahok dengan ko kalam thegela ko hello kidam tang apor Karbi Anglong MEC election ahut lakhain ko rapo nilip constituency pen nilip Democratic Forum pen non MEC chubong ajahai Pobitro rong pi aphan ke parenji ku aduk jang plung pen ke klempon labangsu isi ratcharia song ke nilip Democratic Forum dalo sita alang liphan Nilip aratum ning kan sam fetik ning ka chethe tektik pen ajo nilitum lapwan aduk pajang plung sila alang li ke claim ke dam kini la ke dam tang ning kan phuang bong nilip aratum ke thek long ajo nilitum dode sanse ka chipiduk aduk pajang plung sita alang li phan rat ahir jume rat ka chitu ko posi nilitum pare mulir lo la pe nilitum thek long lo Karbi Anglong lo constituency loin ko ratro kalong ta Karbi Anglong aprang kang pusar nang ke thankan lahai alam sami itu thoda ko jali chupen ko pamit sianan ko ko alam sami itu mai kalong sami jai ate ke bang yan itu ning siat itu kem na rakan nang kuti non mi atu apa apa parti kan yang ni itu pasal sama non kan dia hidup enti itu walang sami thangga ko alang itu kan ke don kana university na jon alang west kami lam mat dak kami ladak kan kham mo debi je ke bang yan ya bangke an so se BJP along se itu kira itu pun fokus alang itu ladak ini ladak ko Dibu Council Colony along kedo Dhonsing Teron lapen Rengka tok BP asopi Jessica Teron pi Assam Abharman pen Bangalore Vijaya Nagar along ke padopon kaprek ke pathu along chepati pedopon lo Jessica Teron pi ke rob jam along si pathudun lo alangli 18 years group along si pathudun lo ke pathu ke thekser ajok ingdeng ke thommate bronze medal anong e chepalong dun lo Jessica Teron pi arta ningkan krepli wetlang alangli non amat Kendriya Vidyalaya Diphu alongsi ingdeng sirkep Charlie Bomb Jessica Teron pi puthot Thailand along pathudun thulong je aphan select pon etlo puta chini dun lasi Karbi Anglong puchot kali Assam angkang pi aphan nongme wan pilo lasinon ke pathu ke thekser abong so aphan Karbi Anglong Autonomous Council penta kelang chari dun akenang son bino
Gold medal alang li bang pachuning pini bang sige longdon pining bang ke alang artabat kraglo under 18 sige batu alas pen under 18 bang ke asap competition tough hoy lasi third position an bang si long ik don rong Mana tu masa event lo bang di patin. laso event long total bang koy Mereka setan. oh kapre state pen bang koy Then on give next ko tu am dia kan apa. non next ke patu dam ji bang ke non selection long bang ke Thailand long si doi ji pini bang non September last week long si doi ji Mana tu support coach orang tu. Nili tumhan la dak pena support ke aprang do la nili tum ke wi pen sports teacher alang li tum si nang khani bom nang jai bom la pen nili tum pen aprang ke patu tum senior player tum do alang nili tum nang japon iglo non nili tum la so ke patu mate la pon igbom lo aprang Mana tu masa dulu yang mantan kan nanti ada tu kan orang tu kan kita lihat tinggi. Karbi Anglong Spesialis lah kepatuhan yang hand kan. la bangke nang litum ke pathui ri jonghe anma cepat duk la angsi nang litum akime long iji nong nam long iji la si cepat duk nang ji ajat si tame la si cepat duk verno nang litum antan endurance ng bronze in Kenny dito Bangalore Hospital si Patula. Nanti kepatu bang kenang di kopi apa tu ke? Endurance Endurance. Nanti ke nang di ko so anda long kenang di kopi. under 18. Under 18. Nanti hala bang so patu long bang an bola ten next event tu. 28 pen si Kutsa. Nang di non la bronze medal ke long tu na puthak nang di Karbi Anglong rat nang di hit dan kita pasien.